มายังโอเคมาแล้วขอเช็คเสียงแป๊บนึงเสียงโอเคไหมเอ้าเมื่อวานคือแบบไมค์ไกลเกินไม่ได้ยินอะไรเลยขอโทษจริงๆวันนี้มาเอาใหม่อีกรอบเทสระบบก่อนแต่ว่าตอนเทสมันก็ดังนะแต่ทำไมพอฟังจริงๆไม่ดังงงเหมือนกันแล้วเราต้องเข้าตอนไหนไม่แล้วคือนี่คือ New Channel นี่ไงดังไหมไม่ค่อยดังเท่าไหร่เนาะแต่ลองเพิ่มอันนี้เพลงเกมอาจจะดังไปหน่อยลดเพลงเกมนิดนึงกลัวจะแบบถ้าฉันโวยวายแล้วมันจะแบบตะโกนเกินอะดิเดี๋ยวฉันมากรีดการ์ดอาร์ตอะไรเกินฮัลโหลคิดว่าประมาณนี้น่าจะได้แหละมั้งโอเคเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปที่ไหนกันกดดูเควสกันก่อนเควสของเราจะต้องไปที่นี่ Meet Richard Jackdaw at the Forbidden Forest ป่าต้องห้ามปะมันต้องเรียกว่าป่าต้องห้ามปะเราต้องเราใส่ไปแล้วเราสามารถที่จะฟาสต์ทราเวลไปได้ไหมค่อนข้างไกลอยู่นะโอ้นี่ฟาสต์ทราเวลไปนี่ก็ได้เอาใกล้ๆจะได้แบบไม่ต้องวิ่งไกลเกินยังไม่ได้ขี่ไม้กวาดสักทีเลยอ่ะอยากขี่ไม้กวาดแล้วแต่ก็ไกลอยู่นั้นเนี่ย400เลยเหรอชุดพันเกินชุดมันพัน มันก็ทำดีเนาะแบบมันยังพันขาอะไรดีได้อะคือแบบเสียงอะไรอ่ะกลัวมันมีมอนสเตอร์ระหว่างทางด้วยเนาะคือมันอยู่ในแมปอะเสียงแดงแล้วเจ๊คนนี้เขาวิ่งหนีเราไหมอะเขาต้องแอบชอบเราแน่ๆเลยเขาถึงวิ่งหนีเรา มีอะไรให้เรารู้สึกแบบตื่นเต้นตลอดเลยตรงนี้ก็มีฟาทาเวลนี่หว่าแหวะไก่เหรอไก่โดนเห็นน่ะมอนเตอร์มีมอนเตอร์ระหว่างทางอันนี้คือเริ่มกลัวแล้วนะรู้สึกไม่ปลอดภัยเพราะเรายังไม่พร้อมจะสู้กับใครเท่าไหร่นี่ก็น่าจะต้องสู้บ้างแหละชีวิตนี้
อ้าวมืดแล้วอุ้ยตกใจ as good as my word ตกใจผีจะบ้าแค่นี้ก็ตกใจ We meet again, Richard Jackdaw. I suppose I shouldn't be surprised to see you. Just like a Gryffindor to brave the forbidden forest in pursuit of adventure. Well said. Now, where do we go from here? Follow me. I shall lead you as far as I can, but I fear I may remain a tad reluctant to revisit the scene of my demise. Keep your eyes open for a bird bath. When you find it, say intramuros. I think it's Latin or Greek. As you can imagine, I never paid much attention in school. Shall we? Follow Jack. Aside from the bird bath, anything else I should look for? Indeed. A few landmarks, a stone bridge, a waterfall, and, if I recall, a lake. You'll see. You've been very helpful. Thank you. Surprising how much of this is, rather unfortunately, coming back to me. Yes. You know, the closer we get, the more I'm remembering. Probably best I leave you to it. Simply stick to the path and keep a sharp eye out for that bird bath. Adieu. Is that Latin? Or Greek? เราต้องเข้าไปเหรอ Find the cave where Nothing Richard to do now, but keep ต้องไป going. หาร่างของริชาร์ดเหรอ อะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย อุ้ย มีบรรดา The waterfall. For a thief, Jackdaw's surprisingly as good as his word. ก็ไม่มีอะไร จะมีอะไรไหมกลัวนะ กลัวนะเว้ย อย่านะเว้ย อย่านะเว้ย ไม่งั้นยิงนะเว้ย ตามทางไปเรื่อย Something oddly solemn about this place. Such regal creatures, stags. There it is, just as Jackdaw described. เฮ้ยในนี้มีอะไรด้วยอ่ะ Intramuros. อุ้ยอยู่ ตกใจแม่งทุกอย่างเอาจริงๆตอนนี้ อย่ามันตกใจ มันระแวง ต้องเข้าไปเหรอ ว้าว Aren't you a little far from home? Renrock knew you'd eventually lead us to whatever it is you're hiding. เฮ้ยเดี๋ยวภาษาเดี๋ยวภาษา But this is sad. Really, it is. No, that's embarrassing, isn't it? Utterly Oi, pitiful got this pity. plan. Is that the best you can do? Are you quite... Not the parts! Back to the ground with you. No! I will make you pay. โอ้ Look at you, ตาย bad goblin. ยาหมดแล้ว แล้วไม่ได้ปรุงยาอะไรเลย เอาใหม่
There ต้อง it เล็ is. งด้วยอ่ะประเด็น Just as Intramuros. ก็คือเล็งต้องเป็นแคปคัทก็คือฉันงงไป Someone. Aren't you a little far from home? Ranrock knew you'd eventually lead us to whatever it is you're hiding. ปังโอ้โอ้ยโดนทุกดอกเลยจะบ้า That was unexpected. When are you going to give up? What an unfortunate disappointment. Incendio. I won't rest you until you're dead. Leviosa. Do you think this is fair? Incendio. Leviosa. Accio. Someone's been taken out roast me. โอ้ย No risk those loyalists will report back to Ranrock now. ตึงตึงตึงตึ Let's ง see where Jackdaw has led me. ตึงตึงอ๋อมีรีโหลดด้วยนี่เรือค่อยๆเพิ่มขึ้นรีโหลดแป๊บ ดีเลือดแป๊บปาเข้าไปข้างในกันเกลียดมากคือเวลาให้เล็งตัวนี้มันยากอยู่เหมือนกันนะเกียร์วิทไฮสแตทอ่านไม่ทัน I wonder how big this place is. อุ้ยตกใจมันจุ้งจิ้งอะไรด้วยอ่ะเอามาทำอะไรได้บ้างเก็บไว้ก่อนเผื่อมีประโยชน์อะไรอ่ะ Find the missing page อ๋อสะพาน Impressive. That must be where all this leads. Someone didn't want casual visitors down here. Revelio. มีแมงมุมอยู่ในนี้เหรอ ต้องสู้กับแมงมุมเหรอ I wonder if any of my spells will help me through this. ต้องทำยังไงอะ Revelio. เอ๊ะ ต้องทำอะไร ถึงจะไปได้ I
Revelio. ไปไม่ได้อ่ะหรือเราต้องฉันต้องทำอะไรตรงนี้Revelio. มันไปไม่ได้เนี่ยมันให้เราทำอะไรวะเดี๋ยวไปยืนฟังมันดีว่ามันจะพูดว่าอะไรฉันต้องทำอะไรเนาะ Revelio. ไปยังไงอ่ะเฮ้ยไปไงนี่นี้เฮ้ย Protego. ไปไงอ่ะไปไงอ่ะไปไงอ่ะงงแล้ว How we go there ไปยังไงนะอันนี้งมแป๊บฉันต้องไปยังไงงงอ่ะช่วยด้วยไปไงดี How we go again Revelio. เ
Incendio. อ๋อ ไม่ละคือกดเลข3ไม่ได้เพราะว่าใช้ภาษาไทยอยู่แล้วก็งงนึกว่ามันห้ามใช้เพราะว่าเราภาษานี่ Potato. Accio. Levioso. Incendio. เอ้าชู Accio. Levioso. เอ้ยฉันก็อยู่ตั้งนานอ๋อลืมไปภาษาเฮ้ยเลเวล9ก็ไม่ได้กลัวเท่าไหร่หรอกเว้ย Potato. Levioso. Accio. Levioso. Incendio. Accio. Potato. Incendio. โอ้ Levioso. Accio. Levioso. Potato. Accio. หมดแล้วเหรอเต็มแล้วอ๋อน้องปกป้องกล่องสมบัติอยู่ว้าวใส่เลยไหมเฮ้ยมันเป็นส้มสีส้มอ่ะชุดควิดดิชน่ารักไปกันต่ออันนี้ลงมันเกะกะยังไม่หมดนะจ๊ะมีอีกเยอะ Revelio. วิมีพัซเซิลอะไรอะเปล่า That platform ought to be able to float straight to me. อู้ยูตกใจอู้ยูโอเคได้อ้าวฮะจบแล้วเหรออะไรวะ I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for Spider me, thing. but where could he be? Accio. อย่างนี้ใช่ไหมplatform between the platform Not a headless skeleton in sight. But I may as well help myself to this. ได้สีทองสีม่วงเฮ้ยกดผิดสีทองหรือสีส้มสีม่วงอู้หูนี่มันแว่นตาฟิลแบบเก๋ๆ ไอเขาเรียกอะไรนะแบบ
แบบยุคY2K เราลงไปเลยไม่ได้หรอ Accio. อาเคียวไม่อยากสู้แล้วเนี่ย Another puzzle. Jackal can solve this, so can I. Not my fault you're a deadly great spider. Spider ไม่ยืนหันไปมองดีๆแล้ว Perhaps the next symbol is hidden somewhere. อ๋อ 3 อัน Remarkable. มันเริ่มสร้างสะพานเรื่อยๆ อ้ายคนลุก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 โอ้นี่มันบักแตงโม An untouched chest. ได้ของเต็ม Jackal เลย wasn't นะ very thorough in his ดัน search นี้ of ได้ this ของเต็ม cave. เลยโอ้ยสูงจังเออ It's a good thing Jackdaw didn't fall down there. พี่แมงมุมเต็มเลย Accio. เหมือนดันแบบเหมือนด่านนี้เข้ามาแบบเก็บของเอ้าไม่เห็นมีอะไรเลย แบบนี้เข้ามาเก็บของเฉยๆอะป่ะ Incendio. เฮ้ยกดผิด Accio. เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราสำรวจเกินอะแต่เราสำรวจก็ได้ Protego. แมงมุมไข่รู้จักบอสแมงมุมไข่วิดนตรีน่าสนใจ Protego. Accio. Levioso. Protego. Levioso. Accio. หัว
ดยังว้าวอันนี้สวยมาก I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me, but where could he be? สีเขียวกล่องสวยแต่สีเขียวเลิกพอจบหน่อยอุ้ยนี่มีอันนึง Incendio. นี่กล่อง Not a แค่นี้ headless สีฟ้า skeleton in sight. คิดเอาละกัน But I may as well help คิด myself เอา to ละกัน this. Accio. คิดเอาละกันว่ากล่องใหญ่มันไม่ได้อะไรเลย Levioso. Potato. Accio. Levioso. ว้าวใกล้เกิน Accio. มันใกล้เกินไปพี่จ๋า Potato. Levioso. An untouched chest. Jackdaw wasn't very thorough in his search of this cave. That's odd. I'd have thought Jackdaw would have been interested in this loot, but there's no sign of him. มันโล่งเกินอะตรงเนี้ยมันดูมีพิรุษนะคือฉันค่อยมาฟาร์มดีกว่า There it is. The bridge, it's almost complete. อุ้ย More spiders. These can't be what happened with the Jackdaw. Levioso. Potato. อ้าวอย่า Incendio. Levioso. Potato. Levioso. Accio. Potato. หมดยังโอ้สีผ่าแล้ว ตัวใหญ่ซะด้วยโอ้มีสองตัวสีแดง Levioso. Incendio. จึ้งเอ้ยลืมไป Incendio. เอากูจะตายเอานะครับเนี่ยดีเลือดแป๊บดีเลือดแป๊บไม่ทันอุ้ยยังไม่ตายรีโหลดกันเลือดไม่มี Incendio. Incendio. Levioso. Farewell, monster. โอ้เกือบตาย Imagine how these spiders have multiplied since คือ Jackdaw ยาไม่มี went. ยาก็ไม่มีอีบ้าเอ้ยคุณพลีบิสเกือบตาย
เราก็นักสู้พันข้าวเหนียววะดิไม่ยอมตายด้วยประเด็นน่ะสู้เอามันมีถ้ำข้างล่างด้วยอ่ะอันนี้มี I'm glad Richard Jackdaw left a little something behind for me, but where could he be? I'll need to look around for the symbol. เราต้องหาทางที่มองเห็น3ที่พร้อมกันตรงนี้มันไม่ถึงโอเคมันจะต้องมีบางเควสที่แบบเลเวลเรามันไม่ถึงอะซึ่งก็เหมือนกับเควส Must be getting closer to Jackdaw's remains อะ and ไร those pages. เนี่ยอะไรเนี่ยไม่อยากสู้แล้วอะไรเนี่ย We meet again, Richard Jackdaw. Thank you for keeping these pages safe all these years. Here it is, the map that brought your doom, Jackdaw. Is there something beyond this room? แฮ่ก็แน่นอนละสิว่าที่นี่มันอ้าวปิดประตูไปแล้วแล้วเจ๊3ตัวนั้นล่ะมาแล้วโอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god กูจะตายกูตายเลยได้ไหมตอนนี้ตายเลยตอนนี้เลยได้ไหมปังทีละตัวครับควรมาทีละตัวนะครับแล้วลอยไม่ได้ด้วยนะพวกเนี้ยจะปาไปปังแล้วเรามี Expelliarmus แต่ว่าเราไม่เคยใช้เลยอะทำไมอะปลดอาวุธอะแล้วคือนางถืออาวุธอยู่แต่เราไม่ปลดเลยอะไรอะ That's unnerving. อะไรอะประตูเหรอเกิดอะไรขึ้นก่อนที่จะไปประตูขออนุญาตโอ้ my god มันฟูอะดิมันฟูเกินอะดิอันนี้ได้12เลยเหรอเรา destroy อันนี้ไหมล่ะ destroy ไปเลย
อันนี้บวก17วิสีเขียวเราดีทอยของ1ไปเลยเราดีทอยเลยอะดิประเด็นนะผ้าคลุมคืออะไรอะ take this to the room of คืออะไรอะว้าวนี่มันชุดอะไรเนี่ยตื่นเต้นทุกอย่างเกิน อันนี้ชุดมันน่ารักอะอยากเก็บไว้ไม่เอามันซื้อพื้นที่เพิ่มได้ไหมเติมได้ไหมขอเติมโอ้ยอะไรครับเนี่ยขอดูสิผ้าพันคออันใหม่สีแดงอะไรอันนี้สวยกว่าแล้วก็บวกเยอะกว่าด้วยโถเอ๋ยวิชุดสวยผ้าคลุมอันนี้สีขาวอ่ะอันนี้บวก1เฮ้ยสวยนะสวยแป๊บหนึ่งตอบแชทแบบไปที่ประตูกันหวังว่าจะไม่มีอะไรที่ทำให้เราตายใช่มือไล่เพราะว่าเราไม่มีเลือดแล้วเราไปคราฟที่ไหนได้มาเราต้องไปคราฟที่โรงเรียนอย่างเดียวปะเราคราฟอะไรไม่ได้เลยป้าเนี่ยถามจริงของเควสแล้วเราไม่ได้เตรียมยามาด้วยนะคือเราก็หวังว่าจะมาแบบกระจิบกระจิบนิดๆหน่อย It's on four. In Gringotts and the restricted section. เอาแล้วเขาไปไหนอีกแล้วเนี่ยจะตายไหมเนี่ย Where am I? อยู่ที่ไหนเนี่ย Oh no, the room's starting to flood. น้ำจะท่วมแล้ว How am I being protected? What sort of magic is this? I can only hope this magic protects me until I'm able to make my way out of here. What is this place? ที่นี่คือที่ไหนลานประหารหรือเปล่าปะเนี่ยลานประหารบออย่าบอกนะว่าลานปลาคุ้นมันมี4 บ้านเฮ้ยจริงด้วย Can it be? เป็นไปไม่ได้ Speak to portrait It's you. Has someone finally found our map chamber? I recognize you from the Pensives. You're Professor Rackham. I am indeed. Rackham. I must confess that I am surprised to see someone so young standing before me. I'm the same age that you and Isadora Morganov were when you started at Hogwarts. You've paid attention, and might I presume you share our ability? To see traces of ancient magic? Yes, sir, I do. As you have likely realized by now, our ability gives us a unique relationship with all forms of magic. We can access expressions of magic that few others can. Opportunities will arise that allow you to sharpen this rare talent. Do not squander them. I won't, Professor. Thank you. We have much to discuss. But first, a map found in a certain book led you here. Place the book on the pedestal. I don't have the book with me, sir. That is unfortunate. I'm afraid we must pause our conversation until you return with the book.
ต้องไป Very เอา well. หนังสือมาอีก I'll retrieve the book right away. Good. We shall speak again once the book is in place. เราจะคุยกันอีกครั้งถ้าวันนั้นไม่ใช่วันนั้นถ้ามาพร้อมกับสมุดอะไรก็ไม่รู้ You earn talent point บวก1 starting at level 5 You may spend these talent point as you wish to enchant your spell to increase your combat power skill and more choose wisely talent point may only be spent once so the number of talent you acquire will be limited return เราสามารถที่จะอัปเดตอะไรก็ได้ The talent increase your ability with the dark art คือก็อยากมีความ dark art อยู่ในตัวด้วย The talent improve your overall effectiveness เก่งรอบด้าน Room of ปรุงยา Enchant you use potion and combat plan Talent improve your ability to sneak around แน่นอนว่าฉันต้องไปในเส้นทางนี้อันนี้น่าสนใจ Enchant Magic เธอมันน่าสนใจหลายอย่างมากฉันค่อยอัพได้ไหมจะฉันค่อยอัพดีกว่าเพราะว่าฉันจะต้องไปดูก่อนว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างโอเคเรากลับกันดีกว่าคือเหมือนเป็นการอัพสกิลอะมันต้องดูหลายๆอันเลยอะมันดูรายละเอียดเยอะไงไม่รู้I found the pages and the map chamber. Why would I need the book? I'm back at Hogwarts. I wonder when he'll be back. I did promise him I wouldn't neglect my studies while he was away. Suppose I have enough to distract myself with till he returns with the book. Revelio. Hey, หมวกอะไรอ่ะ หมวกแปลกๆหมวกหน้าตาแปลกๆเฮ้ยหมวกชุดนอน ไม่ใส่ได้ไหม แล้วมันบวกสเตตัสซะด้วยนั้นเนี่ยจะบ้า You need to learn the pulse. หุย Flying Class You need to learn อะไร The banishing charm. Useful for pushing objects or adversaries away. Complete the required tasks and meet me in my classroom. Professor Sharp มันมีหลายอย่างเกินใจเย็นๆได้ไหมคุณ Mr. Sharp Professor Sharp You know ความสำคัญน่ะระหว่างคาถากับการบินน่ะอะไรมันสำคัญกว่าเราต้องไปบินก่อนถูกไหมเราต้องไปบินกันก่อนนะจ๊ะทุกคนเราจะมาใส่คาถาอะไรก่อนเราต้องมียานพาหนะก่อนเราต้องฝึกบินก่อนไปฝึกบินกันก่อนปะมีมังกรด้วยอ่ะแล้วถ้าฉันใส่ R แล้วมันจะฟื้นไหม Revelio. Sleeping Dragon Drago Dominant นันความ Tiltiliadus mean never trigger a sleep dragon Fortunately this particular sleeping dragon is made of stone and will never awaken it may be tickled to absolutely no effect
What do you want? You've made your point. Leave me be. Let us be more. มันดึกแล้วอะหรือว่าเราจะว้าไปตอนกลางวันดีทุกคน เราต้องว้าไปตอนกลางวันดิเฮ้ยแต่มันมีสิ่งหนึ่งที่เราต้องกลับไปทำอะไรย่ะไอ้สีขาวๆนั่นคืออะไรมันเยอะไปหมดไม่แล้วคืออ๋อมันมีไอเทมที่เราต้องกลับไปที่ห้องก่อนปะมันคืออันเนี้ย take this to the room of how อ่ะไปยังไงอ่ะ room of requirement to review its quality หรือว่าเราต้องเก็บไว้ก่อนเพราะว่าแบบอาจจะยังไม่ได้เรียนไง quality โอ้ยอีกนิดนึงก็จะถึงละเดินไปก็ได้ Revelio. อันนี้คืออะไรอ่ะโอ้ยมันมีหลายอันเหลือเกินตรงเนี้ยได้ EXP Revelio. โอ้อยู่ข้างบนไม่แล้วคือจะตามหาอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยเหรออุ๊ยอะไรย่ะ Revelio. มีกล่องสมบัติอุ๊ยอันนี้คืออะไรอ่ะ เครื่องดนตรีกบไม่เราลอกแรกมานานแล้วเราไปกันบ้างดีกว่าเราไปที่อื่นกันบ้างดีกว่ามันมีอะไรให้สำรวจเยอะมากเลยนะเนี่ยจริงๆถ้าเรามีเวลานะแบบเล่นเขาเรียกอะไรนะเล่นเพลสหลักไปก่อนแล้วก็ค่อยไปเขาเรียกอะไรค่อยไปตามหาต่างๆสำรวจไปเรื่อยๆแล้วตอนกลางวันอ๋อนี่ไงกลางวันแล้วเรียนกันเถอะเย้ขี่ไม้กวาดหัวชุด Mr. Clopton, your attention, please. Sorry, Madam Kagawa. Everyone, please welcome a new student to our flying class. class. Hello. The goal of today is to remind all of you how to maneuver on a broomstick safely, as broom flight is, first and foremost, a means of transportation. This, I fear, some of you have forgotten. Diving, rolling, and loop-the-loops will not be taught or in fact tolerated in this class. We'll leave that to professional Quidditch players, like the Toyohashi Tengu. Not a fan, I take it? Now, let's see how well everyone kept up with their practice over the summer holidays. For those who need a refresher, step up to your broom, say up firmly and clearly, then kick your leg over and rest your weight on the seat. ได้เลยไปเริ่มเอามือวางไว้อัพ Thank you. Now, your turn. now your turn Up, you stupid ratty school broom! เก๊กซะด้วยเก๊กซะด้วย Up. อัพนี่ One leg over, so there's a leg on each side. None of that side saddle nonsense. A gust of wind will throw you right off. ขึ้นไปเร็ว
ฝนตกอีกฝนตกบินได้เหรอครับคุณครูอุ้ย And if you hear my whistle while you're in flight, ground yourself at once. Good. Now, for your first lesson, fly through each ring in the courtyard. Do take care. The brooms are school property. I want them returned in one piece. โอ้แล้วถ้ามันให้มันดาวทำไงอะคอนโทรอ๋อเฮ้ยบ้ายากมากนะเนี่ยโอ้ย This เพื่อ will นช take น some getting used to. I think I'm getting the hang of this. เพื่อนบินชน Well done. Now that you're acclimatized to your broom, let's see how well you manage with a more advanced exercise, shall we? คุณครูหน้าเอเชียมาก This next set of rings will take you around the grounds for more of a challenge. เออ What a view! Hello. Nice day for a flight. Ah, the old boathouse. Wish you could have experienced crossing the lake as a first โอ้ year. โอ้สนุกอะทุกคนไป เฮ้ย ต่ำเฮ้ยชอบพับนี้พับนี้สนุกออกกดครั้งหนึ่ง Whoa. Our aquatic resident likes to Ui, make an alay à? appearance once in a while. Durian เพลงก็เล้าหลือเกินอ่ะ เพลงเราสุด Oh, well done. Have a moment. ๆนิมบัสปะเนี่ย I say, I watched you fly through those rings. You seem to handle yourself on that dusty school broom well enough. I'd imagine you're ready for something a bit more challenging. เอา But I'm getting ahead of myself. We จะ haven't แข่งเหรอ properly ครับ met. I'm Everett Clopton. Am I right in suspecting that a Gryffindor like you might be interested in a high-flying adventure? มาดิ Can't say no to that. What did you have in mind? A bit of a detour, so to speak. Follow me. พาไปไหนเนี่ The ย tour is about to begin. Follow closely now. Right now, we're flying over the Transfiguration Courtyard. Lovely as ever. ไปว้าว Let's hope the headmaster isn't having tea by the window today. ว้าวว้าว Nice to get above it all, isn't it? Ahead of the gardens, the Hufflepuff common room windows just peek out. Bit Aw. claustrophobic for my taste. How is Everett flying so quickly? สำรวจบ้าน Here's something handy to know. Lean forward for a burst of speed. Helpful if you need to escape a tricky situation. Now that's more like it. You sure you're not part hippogriff? There's the famous bridge. Think of all the magic holding it up. I mean, look at it. And the owlery. That's a bit of solid architecture, isn't it? Flying tips and a jaunt around Hogwarts. This is quite the tour, Everett. That's Kagawa's whistle. This concludes our tour. Best hurry back.
ว้า Looks like we've already dismissed class. Better hurry and hand in our brooms. Dismount here. เฮ้ยเป็นไงลมจอดอย่างเท่ And where have you two ส been? นุกมากเลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะ Oh, hello, Professor. We were trying to get a bit of extra practice in. Hefty points will be taken from each of you for not following my instructions. Mr. Clompton, I am disappointed in you. You're in this class because you're still not showing yourself, or frankly, your broom the proper respect. But, Professor... Enough. พอแล้ว Class is finished for the day. คลาสนี้ก็หมดในเท่านี้แล้วสำหรับวันนี้นะ As for you, แต่สำหรับเธ you อ do well to use better judgment in the future. และอะไรต่อ Chin up. That was some rather good flying. หน้าน้อง Sorry about that Feeling business down, with Diva. Kagawa. But you have to admit, those views were worth it. Perhaps, but we did get in trouble, and Kagawa could hold it against us. Rotten luck, that. I didn't think she'd see us. But it's no matter. You seem at home on a broom. Bet if you had a fancy model, you could fly laps around Imelda. She's Kagawa's favorite. I could show her a thing or two if I had my own broom. Hate having to return the school broom after class. Perhaps I have to purchase a broom then. If you can, you should. Wish I could. I recommend visiting Albie Weeks at Spintwitches in Hogsmeade. He's always looking to test new models. I'll keep an eye out for you in the sky. เย้แล้วถ้าเราจะบินเราต้องทำไงอ่ะ เราได้ไม้กวาดยังไม่เห็นจะได้ไม้กวาดเลย I've not forgotten about our library venture. How did you fare? If you're keen for some illicit spell practice, meet me outside the Defense Against the Dark Arts classroom. I know a discreet place near there. คือยังไง เราจะต้องไปไหนก่อน เราจะต้องไปเรียนก่อนหรือจะต้องไปทำเควสอันนี้ก่อน Speak with Perry เราไปเรียนอันนี้ก่อนไหม and use focus potion เราไปอันนี้ก่อนดีกว่า Miss Sebastian Miss Worsley Miss Weasley Professor อันนี้ก็ได้สเปลด้วย อันนี้ก็ได้สเปลด้วย Confingo Depend อันนี้ก่อนดีกว่า ไปที่ห้องของศาสตราจารย์ห้องศาสตราจารย์อยู่ตรงไหน Professor Sharp Please meet me in the 7th floor corridor as soon as you can. I have an idea for somewhere you can focus on your studies, away from prying eyes and distractions. Professor Sharp เป็น Headmaster This cannot possibly be as difficult as it seems.ติดบั๊กมันไม่ยอมเปิดให้ This
Expelliarmus! Revelio! I could wander the greenhouses for hours. Just need to. Accio! อุ้ยไปห้องผอเหรออู้ตกใจ Revelio! อู้อะไรอะเฮ้ย อันนี้คืออะไรย่า คือน้องเต้นรำโทรเต้นรำดูดิ ต้นภาพมันตลกเกินอ่ะ Professor Weasley? อ้าว อันนี้ไม่ใช่เควสอันนั้นนี่ Somewhere away from prying eyes. มาปิดเควสปะเนี่ยเฮ้ยห้องต้องประสงค์เหรอเอ้ยห้องต้องประสงค์ปะเนี่ย Forgive me, the headmaster stopped me and I... Merlin's beard. I see you've wasted no time. Well done. Shall we? After you, Professor. ไปก่อนเลยครับ Professor ว้าว เหมือนห้องต้องประสงค์เลยอ่ะ What is this place? This is the room of จริงด้วย requirement. จริงด้วย It only appears when one is in real need of it. Ordinarily, a student might stumble upon this room entirely by accident, if ever. I'd only planned to suggest to you how to find it by walking past that bit of wall, focusing on what you need. But you've managed to reveal the room on your own. While I'm here, we should take advantage of the moment. Now, where is Deke? He must have sneaked past and gone ahead. Deke, Professor. The house elf I was speaking to in my classroom your first day. Thought he might help you use the room once you found it. There's no chance I'm clambering over this mess. This presents the perfect opportunity to teach you Evanesco, the vanishing spell. You can cast Evanesco to vanish certain objects, such as these chairs and other things here in the room. I suggest you practice the wand movements first, then you can clear the chairs away. ก็คือคาถาจัดเก็บหรอ Splendid. Now, cast Evanesco on those chairs. ขออนุญาตจัดเรียงนะฮะ Excellent work. อ๋อทำให้หายไปแล้ว You'll note that you are now in possession of Moonstone. We shall discuss its uses later. Let's move on. ไปกันต่อ ต้องพูดอย่างนี้ครับ Where Professor in Weasley Merlin's name is that ไปกัน elf? ต่อเนี่ย Professor ไม่แบบ Is that... อินเทนเลย Goodness. My old school bag. I wondered where that had got to. ไม่ละคือนอกเรื่องเกิน Can't believe it's still here. เฮ้ยล้วงอะไรอ่ะ I'll just take a quick look at this. Give you an opportunity to explore on your own until we locate Deke. Yes, Professor. Explore the room of requirement. I wait you here for age. Perhaps
few more inch of punishment that you expected. Let me know if you want to try to meet again. ใครอ่ะคือจาก A to T อ่ะ A คือใครอ่ะอุ้ยตกใจ Can't you keep it down? Some of us are trying to rest. มันห้องใหญ่มากเลยอะในแฮร์รี่พอตเตอร์มันไม่ใหญ่ขนาดนี้ในแฮร์รี่พอตเตอร์มันแบบห้องเล็กหรือมันแล้วแต่ว่าเราจะต้องประสงค์แค่ไหนประสงค์มากก็ต้องการมากอย่างนี้หรอ Revelio. เอ๊ะหรือ Accio. มีอะไรอะไรเนี่ยก็ไม่มีอะไรกินก่อนกินไปเรื่อยเลยนะฮัลโหลเฮ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะแล้วขึ้นไปยังไงอ่ะอ๋อ I get it เข้าใจแล้วต้องมีตรงนี้ Accio. แป๊บทำไมมันค้างอ่ะสตรีมอ่ะแล้วสตรีมกลับมายังกลับมายังสตรีมกลับมายังกลับมาได้แล้วมั้งโอเคกลับมาHope this isn't as precarious as it looks. An intruder! Stop them! เฮ้ยเฮ้ย Oh, not. That's not helpful, you worthless pile of tin. อะไรครับเนี่ย Revelio. เฮ้ยมันมีอะไรตรงนั้นด้วยอ่ะคืออะไรอ่ะเอาลงมาได้ไหมอ่ะ Accio. ว้าวได้ตังค์ด้วย Revelio.เฮ้ยกดชักโครกอุ้ย Revelio. How does anyone other than a house elf manage to get around in here? อุ้ยอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อคุมหุ่นตุ๊กตาอ๋อใจหายหมดคุมซาหน้าตาน่ากลัวเลยฮัลโหล Accio. เล็งไม่โดนทีของมันเต็มอะทำยังไงดีอะทุกคนอันนี้อันใหม่ต่างกันกับอันที่เคยมียังไงต่างกันอย่างไรและอันนี้คือ
19อันนี้คือ16งงบ่องงเด้อเราก็หาไม่หยุดโอ้แล้วมันไม่มีอะไรเลยฮัลโหลคือไม่ต้องขายทิ้งก็ได้เมื่อกี้ไม่ต้องกดไม่ต้องกดทำลายก็ได้ไม่ต้องกดดีทอยก็ได้ What was that? Was that a golden snitch? golden snitch Perhaps you should summon your wits and find out. เฮ้ยอ๋อเสียงคุณคนนี้ไม่แล้วนี่คือไปไหนอ่ะ Revelio. Accio. หรือว่าแค่เอาออกมาเฉยๆอ๋อต้องลากเขาเข้ามาลากยังไงอะทีเนี้ยAccio. ดันทำไม่ได้อ่ะหรือว่าต้องดันเข้าแล้วต้องดันให้มันเป็นไอ้นี่อ่ะทำให้มันเป็นโค้งๆอ่ะAccio. ไม่คือเมื่อกี้ถ้าแบบเราดันเข้าไปก็ได้แล้วปะเข้าไม่ได้อ่ะ Accio. ก็น่าจะได้แล้วแหละมั้งยำมากไม่ละคือไม่เอาตัวรอดเข้าไปอ่ะRevelio. คือยังไงนะคือฉันนึกว่ามันต้องข้ามอันนี้ไปไม่ใช่หรออ้าวไม่ใช่ว่ะแล้วทำตั้งนานจะบ้าตายไม่ได้หรอฉันทำผิดตรงไหนอะหรือฉันต้องไปไว้ตรงนู้นเอ๊ะงงวะ ปะ
ก็ไม่น่าใช่ปะไปไงวะลองเดินไปก่อน I hope that house elf can find us in here. มันไม่มีอะไรแล้วอะไม่แล้วคือจะแก้ยังไงอันนั้นอะแป๊บหนึ่งนะไม่แล้วจะเข้าไปอันนี้ยังไงนะหรือว่าฉันวางผิดบิงการเดียมเลวิโอซ่าไม่ได้เหรอให้มันลอยไปเลยทำยังไงวะจะผ่านเมื่อไหร่ไม่แล้วคือถ้าหากว่าทำขนาดนี้แล้วเปิดกล่องมาแล้วมันไม่คุ้มนะจี๊ดนะจี๊ดเลยอะแบบมุดทำไมนี้ไม่ใช่อ่ะเฮ้ยแล้วแกจะมุดทำไมโอ้ยอีกแล้วสมัยเนาะทำไมมันไม่ตรงเนาะยากจังไม่เอาก็ได้ไปละไปกันเถอะพี่ๆมันจะได้ไปทำอย่างอื่นบ้างเอาไปไม่เอาก็ได้ท้อแท้แล้ว
Yikes! Careful! Huh? Oh, there you are. Wait right there. Deke will come to you. ยิ้มกุ๊กกิ่มเกิน Ah, Deke, we've been looking for you. Apologies, Professor Weasley. Deke was looking through some of what's appeared in the room since Deke was last here. Is this the student? Indeed it is. Deke is honored to meet you. Deke has been a friend since I was a second year. We discovered this room together. I mentioned you to Deke. We believe that you might be able to benefit from this room like I did. Deke, would you be so kind? Of course, Professor Weasley. The Room of Requirement will always be equipped for the Seeker's needs. It's unplottable, so won't appear on any map. Most happen upon it by accident, if ever. Deke's seen students in need of an extra file for potions stumble upon the room filled with them. You seem to have accessed it in its form as the Room of Hidden Things. I was thinking about needing a place away from prying eyes. Brilliant. Oh, that explains it then. What I need specifically is a place where I can catch up on my schoolwork without distraction. Well then, the room can provide you with precisely that. Now, it's time to focus on what you need. Just close your eyes. Imagine the room precisely as you need it. The room will do the rest. หลับตาแล้วก็นึกถึงห้องที่อยากได้อย่างนี้เหรอว่าอยากได้แบบไหนเฮ้ยนึกยังไงอะไรอยู่ในความคิดของเธอห้องที่โล่งเหรอทุกอย่างหายไปหมดเลยตอนนี้หรือยังไงYou've given yourself quite a canvas to work with. ยิ้มมีความสุขเกิน I look forward to seeing what you do with the space. Ah, and it seems the room has provided you with a desk of description. Excellent. It can identify unfamiliar items of clothing. One should always understand the effects of anything in which one is clothed. You have unlocked the desk of description. Use it to review the magical property of any unidentified gear that you collect. อ๋อเหรอ Identify You'll find plenty of items of clothing that need to be identified. The desk will be an invaluable resource. This will be more useful when I have something to identify. อันนี้เหรอโอ้มันไม่ได้ดีเลยอ่ะ มันไม่ได้ดีเลยอ่ะ มันไม่เห็นจะดีเลย I imagine the desk of description will come in handy. It will. I hope you'll take advantage of it. Now, I'll give you a brief lesson in conjuring. The room might not provide everything you need on its own. Conjuring? Yes, the magic of creating or conjuring objects. I'll teach you. Very good. When conjuring more complex objects, you'll need what's called a spellcraft. Spellcrafts are like recipes. They list the ingredients or resources needed to conjure a particular object. You should have acquired some for a potion station and potting table from tomes and scrolls in Hogsmeade. I did. Where can I find the resources I need?
While resources such as moonstone can be obtained throughout the Highlands, it's much safer and easier to purchase them. They can also be collected by vanishing objects in the room, such as the chairs you vanished earlier. In fact, you should have enough resources for now. I see. Can I regain resources by vanishing something I've already conjured? You can indeed. Quite perceptive. Why don't you give it a try? Go ahead and conjure the potions station and potting table. You should find both familiar since they'll resemble the ones you've already used to study magical plants and brew potions in class. Conjuring spell อ๋อเคลื่อนย้ายสิ่งของว้าวกลับไปเกมแต่งบ้านไปแล้วหนึ่งมันคือไม่เหมือนกันใช่ปะเชดคัลเลอร์อ๋อเหรอโอเควิห้องครับนี่ไงครับจ๋าได้แล้วเย้เวลาเขาบอกให้คอนจูริงไอ้นี่โต๊ะปลูกต้นไม้อันนี้สวยอันนี้ดีกว่ามันใหญ่กว่า Well done. You can use these whenever you need to brew potions or grow plants. Presuming, of course, you've collected any seeds or potion ingredients you need in Hogsmeade or outside the castle grounds. Deke will be here to answer any questions you may have. Do not underestimate his insights. I will be sure to speak with Deke if I need anything. Thank you. Good luck. I shall linger a bit longer in case you'd like to learn another transfiguration spell for use in the room.ไม่แล้วอันนี้คือกูจะได้ทำเมื่อไหร่ ทำได้ทีละหนึ่งเหรอปลูกต้นไม้ปลู
ได้ทีละ1เหรอตรงนี้ก่อนละกัน I've more to teach you about transfiguration, if you have a moment. Protego!
On another adventure, are we? Hello there. In the market for potions, are we? It would appear that you don't have enough for that. Very good. Never hurts to keep my stocks replenished. I hope to see you again. Farewell for now. I hope to see you again. Farewell for now. Hello, Mr. Pippin. You need help with a delivery? Yes, I do. A capable student such as yourself should have no trouble making the trip to Cambridge. It's just south of Hogwarts. What do you need delivered? Fatima Lawang ordered a few invisibility potions. I used to go myself, but lately Fatima has taken to turning every visit into an argument. Constantly complaining about the quality of my stock. But how can I maintain excellence when she orders so often, giving me no time to brew? If you take this rather irritating task off my hands, I'd happily allow you to claim the delivery fee from Fatima. I'd be happy to help with the delivery. You've no idea how grateful I am, truly. Here are the invisibility potions she requested. Hopefully she won't give you too much trouble. She's a talented potioneer in her own right. I dare say I wouldn't mind having a look at her potion recipes one day.
Ah, new face. Wonderful. Hello, Mr. Weeks, is it? Albie Weeks at your service. Welcome to Spintwitches. Apologies if you came by before and weren't able to come in. Shop's been closed since trade routes were disrupted. Had to travel as far as London to meet with my supplier. And I've only just returned, thankfully with inventory. I presume you're in the market for a new broom? Got a few rare U-weavers available. Ember Dash, Silver Arrows. Wind Wisps too. No matter what broom you choose, you'll be pleased. They're all exceptional, both in quality and performance. Sounds quite the array of brooms. I'll have a look around. Thank you. You'll be thrilled with that broom, I promise you. Whilst nearly any broom will certainly be a step up from the practice brooms in Kagawa's class, they all have their limitations. You seem to be a flyer who might be interested in, say, some enhancements? Go on. Ha! Knew I was right about you. I think you'll be quite happy with the performance of any broom at lower altitudes. But you may notice that speed consistency tends to falter as you rise. I believe I can remedy this issue. I have some ideas for enchantments, upgrades, if you will, that will improve the performance of any broom you fly. What I need is someone to conduct a broom flight and report back to me so I can perfect the upgrades. As it happens, another Hogwarts student, Imelda Reyes, is using abandoned broom courses for time trials. Clever girl. An ideal situation for collecting flight statistics. If you were to compete for the best time and succeed, then report back to me with how your broom behaved, I could complete work on my first upgrade. What say? That sounds intriguing. I'll see what I can do. Thank you. It'll be worth your while. If I'm right, the new upgrade ought to enhance brooms in every regard. And I can give you a special price. The time trial should be a bit of fun too. Go to the Quidditch pitch and Imelda Reyes will sort you out. Once you've beaten Imelda's time, be sure to let me know. Can't help. Mr. Weeks' enthusiasm.
I need to catch up on my lesson. Oh, if Black hadn't cancelled it, we wouldn't be looking for the block. Hey you, Gryffindor. Imelda Reyes? Albie Weeks sent me. Did he now? Still tinkering with his broom upgrade, no doubt. I tried to help him once. He nitpicked my flying technique, and that was the end of that. The nerve. Why is he roping you into his broom testing silliness? You've barely started flying from what I know. Caught wind of you showing off in flying class with Clopton. I don't know what people have said, but I certainly wasn't showing off. Tell that to the rest of the school. But it doesn't matter. Everyone knows that class is only for beginners, troublemakers, and bumbling baboons. But for some reason, now people think you're competition. Ugh, I can't be having that. Perhaps I am competition. You're not even Slytherin. Could be a useless squib for all I know. Enough of this. Only one way to find out who's the better flyer. I hold one of the fastest times on this course. Let's see if you can beat it. Slytherin versus Gryffindor. Actually, why not? I can beat your record. I'm so looking forward to seeing you lose. Did it? Now that's more like it! Success. This is rather fun. Brilliant. This is rather fun. That's not... You must have cheated, you... Ugh! Fine. You won. Don't think this is over. You can't determine skill from one single trial. Surely my win means something. You're not terrible, but you're still going to have to prove yourself if you want to earn my respect. Challenge accepted then. Perhaps you have what it takes after all. We shall see. But don't get your hopes up. The next course near Irondale offers a much tougher challenge. You can try to prepare by racing this course again. Just check in at the podium, where the leaderboard is. You can check your time and start the race. We'll see next time if your win here was more than just a fluke. Whilst on an errand for Albie Weeks. There you are. I suspect Mr. Weeks will be glad to hear.
My father always told me to keep my wand at the ready. Oh, you're back! With something to report, I hope? Revelio. Mr. Wheats, I was able to set a record on my broom. Incredible! Miss Reyes must have been shocked. Tell me, how was the broom? A little turbulent and it's wanting for a bit of speed, but it fared well enough. I will say that it tended to drift a bit to the left on certain turns. Heard a slight swoosh when I dipped. Oh, thank you. That's precisely what I needed to know. Drifted, eh? I shall get to work immediately. Even the naysayers will be forced to admit that my work's had potential all along. I'm excited to hear more. I have a very good feeling about this upgrade. I guarantee you'll be pleased. Expect to hear from me soon. How to address the issue of altitude as it relates to speed? They were out.
Levioso.
Not sure how I'd fare in a little. Always like that Pippin. Be hearing back soon about the position that opened up. Sent my letter of inquiry last Monday. You'll not cast successfully if you don't first see it. Always been keen on Keenbridge. Hang on to your valuables. That Pippin should have been here by now. Madam Luang, I have a delivery from J. Pippin's potions. Sent a child to do his work for him, did he? Always cutting corners and taking the easy way out. Did he have you brew them for him as well? Doesn't matter. You could probably do it better than he can anyway. Here are the potions you requested. You think it's so simple? I know Pippin is always trying to cheat his customers. Cutting corners to save some galleons for himself at the expense of quality. You'll not be getting a canut out of me until you prove the potion works. Drink it. Seems simple enough. I'll do it. I should think so. It seems to have worked. Well, I suppose that will do. If the demand for potions is as high as you say, have you considered being easier to work with? Perhaps combining your recipes and skills? Not a chance. That ne'er-do-well had his shop handed to him. The rest of us had to make our own way. I'll not give him the benefit of my hard work and gumption. If he fails on his own, so be it. Very well. I shall let Mr. Pippin know I delivered the potions as requested. You do that. What do you have for sale? Thank you for stopping in. I appreciate it. Welcome. Do let me know if I can be of any assistance at all. I delivered the potions to Fatima Luang. Very good. And did she cause you any trouble? Nothing to worry about. I handled it. Glad to hear it. And thank you again for your help. It was a pleasure doing business with you, Mr. Pippin. Likewise. Worth every bit of that delivery fee to have someone capable deal with that witch. Best of luck with your potions, Mr. Pippin. Do take care. I hope to see you again. Farewell for now.
I hope to see you again. Farewell for now. A wise decision. Thank you. I hope to see you again. Farewell for now. Excellent. Another detection! Another! And at your age! Concentrate on potions when Professor Sharp is so intimidating. Coming along. I completed your assignments, Professor. Good. You should be ready to learn Depulso. Let's see what you can do. Concentrate. Do not let your mind wander. You've got it now. If you'd like to practice, and I think you should, best not to go flinging your classmates about the halls. I suggest having a go at the enchanted books here. Revelio. What are you doing out here? Challenging you to a game of Summoner's Court. I think it's time you faced a real opponent.
Outside of Ronan's little lesson in charms class, Summoner's Court isn't just a game. It's a battle of skill. A test of a witch or wizard's mettle. What say? I'm in. Let's do it. Brilliant! Summoner's Court, the ever-changing game. Akio. Try to beat that. Akio. Lucky shot. Akio. All in the wrist. That was one for the ages. Akio. Nothing to it. Akio. Missed the mark a bit on that one. Wait, did I win? I won! We should have bet a few galleons on that round. Care to go again? I'm game for another round. Grand! You could use the practice. Summoner's Court, the ever-changing game. Akio. Try to beat that. Akio. That was one for the ages. Akio. All in the wrist. I'll let you have that one. Akio. Come on, Leander. Oof. Akio. Not bad. Not bad. Well done. You beat me. Bit of good luck, that's all. I'm not lucky, I'm simply better than you. All right, fine. You're right. You're better than me. I'll let the others know you're good enough to keep playing. The others? I lost 7 matches in a row to Samantha Dale. The others who play Summoner's Court thought that if you couldn't beat me, you wouldn't be enough of a challenge. Leander, there's no easy way to say this. Well, actually, there is. You're not cut out for it. Well, you could have found a harder way to say it. But perhaps you're right. I'll let the others know you're good enough for them.
I'm ready for the next lesson, Professor. Very well. First, you'll need to gather some moonstone. You can acquire it by vanishing items here in the Room of Requirement, or you can gather it carefully outside of the Hogwarts grounds. Return to me once you've gathered enough, and we shall begin the lesson. Greetings. We'd have more fun in our dormitory if the prefects would